Ya, mungkin sebelum saya menyebutkan nomornya, tabe' silahkan kepada para vokalis-vokalis Sanggar Seni Ataraxia untuk berada di belakang untuk memberikan selamat kepada teman-teman. Oh yeah. This is Acut. Acut. Oke, Kanda Yus Amin, Kanda Yus Amin, mana Kanda Yus Amin?